Daktar bahena wama tarsongo jol mai lau pabora toko namar siko lai olat ni nama gogoku pasikola hoko ima bae nama mengalului lopo darah mami. Ai si patada ngalani tipe sikolai Margogo tu hari tu padoi aman Posroha mama digonggongi tangi akimaho perjalanan unang tois rohang tua kajol mai uju mahawan tuna tubuai mari tehi aman lehonon nama diho akadalan Latupan moluni ai si patada ngalani tipe sikolai Margogo tu hari tu padoi aman Posroha mama digonggongi